May baretang kulalapnit, asin sa mga istoryang maiinit. Iba pa kwensuelo sa pagkagagal. Mag-morning, hirit kita mag-ogma. Sa GV kay Bakery Henry sa impormasyon na igwang leksyon. Hatod ni Henry Maceda. Lalaking di inumaga. Mag-morning, hirit kitang mag-ogma. Sa GV kay Team Henry sa impormasyon na igwang leksyon. Hatod ni Henry Maceda. Lalaking di inumaga. Good morning, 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 good morning. Naka-live kita na sa ako. Natagrisukduhon ako sa screen digdi. Pakipan mo daw nga tabi ah. Pakaredo tabi sa tuyang kolor. Gari sukduhon kita sa frame. Good morning Tabi Pilipinas. Good morning Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa man na partikan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Good morning po Legazpi City. Good morning mga senior citizens na nakatutok ngunyan sa tuyang programa. Good morning, good morning, good morning, good morning. Para po sa tuya ng mga kababayan na mga nakatutok sa tuyang social media, magandang morning. Sabayan po kitang nadanangog sa 106.9 WGB dyan po sa Tabaco City. Magandang morning. Sa newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa Technical Department, kasabay niya to dyan si Ronald Baldo. Sa luwas mga tugang Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, pinapanginutan niya ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay po dyan si Joshua Bino, Alan Mario, Karen Ala, Jomar Bien. Siringman mga tugang hisipan mga karibata. May nakalimutan na. Garuda ano? Garuda Angel Mustasa. Yan ha. Alright, sige. Magandang morning na Pilipinas. Pasensya na so mga gusto magpaabot tabi ki Juan, ki reaction. Dahil ko na ko cellphone kung saro kung sa'y ko na ibugtak. Dahil ko na kung sa'y ko na ibugtak so sa kuyang cellphone. Napig-apudan po nindo. Dahil ko na sususog kun hain salbata na talaga. Malilingawo na kita pa. Ano ini? Malilingawo na kita di. Dahil ko tabi na sususog kun hain so sa kuyang cellphone na sir. Pero baka taw da. Baka na ibugta ko lang sa ano yan ha. Baka na ibugta ko lang sa kibiglaan sa kuan sa ano ini kung sain ha. Baysa na taw baka mahanap ko na. Ade. Baka mahanap ko na. Alright, sige. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ang sa tuya, tabi na may mga birthday ngunyan. Happy day, happy day, happy day, happy day, happy day. Mga travelers ngunyan, maray na aga po sa Edo Gabos. May mga birthday ngunyan. Happy day, happy day, happy day. Ulit-ulit ka ngayon, oy. Anyway, may mga kababayan kita dyan na mga kwantabi, mga nagmamaneho din auto, mga nasa auto habang nakatutok mga tugang sa tuya tabi na programa sa sendang mga private vehicles. Yan, may mga UB Express man pa lang kita na nakatutok mga tugang sa tuya tabi na programa habang sinda ano yan, habang sinda mga tugang padagos na nagakaigwatabi ki pagtrabaho. Alright, sige. Oy, sa mga kwan natin yan ha, ngunya na aga,
Imagine, alas 5 pa sa napalan, before 5 o'clock, igwan ako ni sa tabat ng mga estudyante, ha? Aratabon palan parasiring mga tugang sa mga eskwelahan. Ani batang imagine before 5 igwan akong nasasabat tabi ng mga estudyante na ano yan na nasa pasiring sa ng eskwelahan. O ingat-ingat po kita ha. Tabata gari dakong nahiling na bituon ngunyan mga tugang digdi po sa tuya tabi na palibot ha. Sa kalangitan baka maguran-uran tao di magparapauran ha. Alright, sige. Good morning kay Manong Leonito Gaviria. Good morning, Mano. Kanan tunay, ha? Magandang morning sa imo. Tabi para sa Paragos ng Pagantabay. Digdi po sa tuya na programa. Nako. May mga kuan ngunyan, may mga travelers ngunyan tabi sa tuya tabi na ano ini. VP Henry Maseda siya ang the best warang iba Henry men ang in the morning. Bueno. Okay, sige, good morning tabi sa mga taga Pigkalidaw nakatutok. Mga tugang sa mga oras na di po sa tuya na programa. Siringman, mga tugang ang sa tuya tabi na mga teachers sa iba-ibang mga lugar na aratabo na magbata para po magtrabaho. Asin para po sa ano yan, sa tuya na mga kababayan. Ha? Sige, aramon tadaw mga tugang ang mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya, mga tugang ang mga bareta. Kasabay si Angel Mostasa, Ramon Tadawan, Buena Manong Report in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Nasa linya po si Angel. Angel, good morning. Go ahead. Kami ni Angel. Nawawala si... Okay na naltabi si Angel? Nawawala? Yes, Henry. Go ahead. Go. Good morning sa kayo mga paraantabay. Sa mga dugang tapang bareta, ang mga daipig iistaran, ipigpapabakal, pigpaparentahan ng mga harong o espasyo na ipigtaukan lokal na gobyerno kaligasi bilang relokasyon, ang pwedeng bawion kan LGU para maitauman talaga ini sa talagang nangangaipo. Ini ang naging patanid VP Henry ni Attorney Rafael Albor, Pamayukan Legazpi City Settlement Housing Community Development Office sa mga Legazpi na natawanan ng titulo ng daga. Sigun kay Albor VP Henry, anda ipag-start kan mga resipiyente, an may saro siya ng gustong sabihon na gustong sabihin VP Henry, sindaan may kapasidad na mag-star as makapag-provide ng staran sa indang mga sadiri. Dinawanin doon ni Attorney Albor na ang pundo na ginamit sa pag-acquire kan mga lote na itatao sa publiko iyo ang pampublikong pundo kung kaya magkakanig man talaga na maitaw ini sa mga nangangaipo. Yan sa VP Henry, piglinaw ni Albor na wala sindani na ang mga pigtatao nilang mga titulo, wala sindani yung pigpapaboran dahilan sa may pigsusunod sindang order of prioritization. Dangogunda tabi VP Henry, ang kabtangkan payag asin paliwanag ni Attorney Rafaela Albor. Aha. Sandali lang. Sandali lang ta. Sisibot ko drone na lagan si Ronald. Sandali lang, Angel. Okay. Madali lang. Ayag parero, tabi. Wala akong arbitrary na pagtao. Okay, Ronald? Dumandang po talaga sa nangangaipo. May order of prioritization. Hindi ko po kami sinasunod na priority. And yielding lang po ako umulan ako. Diba? Dahil mo sinistaran. Pwede iyan bawion kang City Government of Legazpi para maki-award iyan sa talagang nangangaipo. Ang ibig po sabihin kaya, ang kain mo pag-istaran o pagpaistan mo sa iba, susunod, ako talaga iyan ang motivation mo para maistaran or magdumang ka mag-aro. Ibig sabihin, may kapakitas ka na maka-istar sa ibang lugar. So, iyan, ipukaunin na lang sa iba. Ang benepisyo na lang po ang sa City Government of Legazpi, kaliyan sa pampublikong fund. So, dapat maitaot siya sa public na nangangaipo talaga. So,
So yan, VP Henry, and paliwanag ni Attorney Albor and then sinda sa ngunyan, so sa indang opisina, nasa pag-review ka itong sa mga natawan VP Henry ni na titulo ni Nadaga, sa nganing mahiling kung talagang piga gamit or talagang piga iistaran man itong sa mga titaon ng relokasyon. Sa nganing kundi niya, mabawi as in may itaw talagang nga ini, so talagang nangangaipo. Iyon. Okay. So yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, halos sa tuwi akan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City, Azo Mustaza, DCG News. Alright. Salamat, Tabi Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ngunyan pong aldaw. Mientras tanto, mga tugang tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman po si Karen. Basta Morning, Henry M. Hello, Karen. Good morning. Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. May duwang opisyal na hali sa Gobyerno Nasyonal antig na lauman umabot sa Kapitolyo Provincial kan Albay sa agang Biyernes, petsa 24 para sa training program kan Provincial Education Department sa mga child development workers. Ini matapos na sa impormasyon ni Sir Jeremy Cruz ang pamayukan na sabing opisina. Kinumpirmar na kainibitan niya na nagpahayag ganin pag-uyon sa imbitasyon kan opisina si DILG Secretary John Vic Rimulya, asin Assistant DSWD Secretary Irene Dumlao, bilang representante ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na alanganin makabisita sa probinsya sa aga para ngani sa nasabing aktibidad. Bali, ang duwang official veterinary, iyo ang masilbing guest speaker sa pag-train sa mga child development workers asin inisyatibo kan Provincial Education Department na makapagproduce manin mga module sa pagturo ang mga ini asin mahimati ang posibleng pangangaipukan ini sa pagturo sa daycare. Bale, maghapon ining aktibidad dito sige sa maya Albay Asidom asin ang aktibidad sarong makusog na inisyatibo kan opisina na maitanos ang mga siring na personang nag-i-establish ng pundasyon asin kapasidad sa mga edad 6 years old pababa. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa mga balita. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman po si Jimmy Nasalita. Nasa tuya tabing Chief Reporter. Jim, good morning, Jim. Nagpupuo na naman ang paglahog nin illegal na mga parasira sa nagkapirang kadagatan ligdi sa 3rd District. Apira kan coastal kan ligaw na talagang mahigpit dahil nalalaog dahil sa nasusustinir kan lokal na gobyerno ang bantay dagat. Alagad sa mga pagtaraning na lugar dahil ni-establisadong bantay dagat kung kaya nareparo kan mga illegal na parasira na puros ang seguridad kung kaya sarong oportunidad ini na makapag-operate kung sa ini ang minapastidyo kan mga recursos naturales. Susog kay BIFA Regional Director Ariel Pioquinto, pigsasadol niya ang ibang LGU na magbilog buhayon ang bantay dagat asin task force na aning magkaigwanin na sarong katuyuhan na mapreserbar, maproteksyonan ang mga kadagatan asin magkaigwasindanin na programa para matauanin na pagmomonitor ang 15 kilometros na seashore. Ang kamautan ni BIFA Regional Director Pio Quinto, iyo ang mapakusog ang pagtaong seguridad kan kadagatan sa pagsabing sisay ang maproteher kay ni kundi kita man sana asin ang mga LGU na nakakasakop mantang minado ang BIFA Regional Director na daiinininda gabos mamomonitor kaya pigsasadol ang mga LGU importanteng maray ang task force asin na bantay dagat para maging trensera asin kung in kaso igwa ni na mga naisisiripan na mga illegal na mga parasira dapat na makaabutulos ini sa indang ahensya opisina tanganing makapagibo nin aksyon
tulos na madakop Aha. na rin man ng mga lunadang pangdagat na illegal na naglalaog na digdi na naman sa tuyang teritoryo sa Albay. Okay. Aha. Iyan ta BBP, an sa tuyang mga dagdag na informasyon, abangan naman taod-taod. Iguana. Gulpi ni. Iguana naman ali. O Gulpi Jimmy, ni. may Nabuksan sa- nagkontak pa lang sa ko si Kapitan siya to, si Opiniano. Nagduman sa iya sa DPW sa kaswapon. Very good. So tong Ano so naman ka? naghanap tang taklob so kuan covered ano ito? So tangke. Diyan na kuha na. Nagduman sa iya kaswapon, asikasohon. Asikasohon. At least ligwa kita Yeah. kumbaga kapakipakinabang na mga sa pagi niya to at least nakakaabot sa mga ahensyas kang Yes. gobyerno ang konsulta. Health concern na ito eh. Iyo baga, imagine iyo na subayong. Taod-taod. Oh. Igwa na naman. Mas Mahilig matindi ni, ko mas so- matindi ni. Ano ba ya? Yung pigbubungag na kan kapitan Kagabi. so pigbubungag na kan kapitan so tangke. Iyo man ang gahat pangyari sa Mauraro. May dokumentado na kita pati. Tawag ka naman. Gulpihon yan. Dako, natataka na kung sa mga tao itong paradangon. So, talaman mo nga tabi Sir JP nga, tama na, tala stress nga ako kan tungkol sa tubig. Anya pa ba yan? Tana sa napalan ni. Dahil karaw nyaman sana, Gulping kwarta yun eh. Karaw nyaman sana. Dahil kung may sa flood control ghost project, sa mga water supply, gari. Ano nga po kaya, may Amo ano, man eh, dahil maning pakinabang. yun na nga ni. Abangan naman taon-taon. Okay, mga kwan, Jimmy, 7:30 nga ning buwilo kita yo. 7:30. Amo. 7:30 ha. Nga ning buwilo kita. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Ali po dyan sa lawas. Iguana naman ki Kwan. Iguana naman ki Saro tabing ano yan. Iguana naman ki sarong problema tungkol sa anomalya sa tubig na nidiscover mga tugang si Jimmy na salita dyan sa second district ini, di ba? So nailing ko na pero words ako ni Jimmy, segundo distrito kan Albay. Bueno. Basta 5:27 oras mga tugang sa Pilipinas. Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in in the morning. Good morning tabi sa satuya na mga sandali lang ha. Satuya tabi na mga listeners sandali sana kaya ito supigiling ko kaso bago na mga ito pala ha. O satuya tabi dyan ng mga early listeners ha. Nakatutok mga tugang sa tuya tabing programa mamaya apo dan ang pag-asa ha. Good morning tabi sabi ni Mading Silvia. Good morning. Good morning Kuya Hen, pabati po si Jester Lorilla ng Sipi Daragalbay. At saka good morning kay Nonita Mansera Moral from Suwa Kamalig, Luz Pillarda. Good morning po. Henry Maceda from San Vicente, Ligao City. Leia Osera, good morning po from Tumalaytay, Castilla, Sorsogon. Kumusta mga kababayan dyan po sa Tumalaytay sa Castilla, Sorsogon, Maraynaga. Sa Berlani, good morning from Kamalig, Miraflor, Astillero. Good morning po, dako lang arog kaana, pigpapabakal pa kang ibang tinauban na ning istaran sa relocation. Yan, saro pa yan ha. Tinawa na kistaran kan gobyerno, ipapabakal, bako na dako lang problema lugod. Maceda. Pag nagbalik ang kalamidad, mamong problema. Ha? Your part. Good morning, sabi ni Lenny Mapa at saka si Sir RJ Ian Lab. Good morning daw. Tangway Nancy, binabati ko pang kapatid ko na si Julio Buenos. Happy birthday from Sipi, Daraga Albay. Vilma Alcantara from Purok 4 Namantaw, Daraga Albay. Ayan ha. At saka good morning kay Emelina Ludana dyan sa Bagong Bayan, Daraga Albay, at saka Emily Barbacena. Good morning po. Alright, sige. Mga tugang aramon tanawan mga headlines in the morning sa tuyang programang Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Kumusta ang latest dyan? Good morning, VP. Good morning, mga tabantabay. Nabilog na.
bilang tropical depression si Quiapo Ay, sa nako. Banggi. Oho, okay. Pero mo niya taga, ihaw na ini sa may Central Luzon. Okay. Kaya pala Kaya nagduda ini naman pa na, no? duman sa lugar na ito ang signal number 1, Batanes, Cagayan area. Bakas ka sa Nalagan, 20 kilometers per hour. So, tagtaod araman to sa Pag-asa, ang magiging epekto kay nito sa tuya pong kapalibutan. Aha. Then, sa Santo, sa headlines, kan mga pangyayari sa palibot sa nasyonal, cybersecurity, mas dinoblik ang PNP Anti-Cybercrime Group, nagkatirang aldaw bago ang SONA. House prosecution, tinapos na ang presentasyon ng ebidensya para sa Article 4. Nag-imbestigaran na hitman na Vice Presidente Sara Duterte, 20 na sana, sigon sa NBI. Dating Senate President Franklin Drilon, inumaw ang pamamayo ni Senador Chis Escudero sa VP Sara impeachment trial. Ayun. Oo. Bantang mga regulasyon para sa SONA 2026, tiglatag na kang Kongreso. Kamara de Representantes handa naman sa SONA. Bantang makusog na seguridad sa kalimang SONA ni Presidente Marcos, ipinag-orden kan Malacanang. Office of the Vice President, naghirit ni sariling caterer kan depensa sa impeachment trial dahil sa security concerns. Inagad man na saguton kan Senado ang gasto sa pagkaon kan depensa, report staff, hasin testigo. Duwang opisyal kan Land Bank, di pasubpi na kan impeachment court. Bantang House Speaker Bojidi, hinagad sa mga ensya na maging proactive sa pagresponde sa El Nino. Hirit na aumento sa pamasahe sa jeep, pag-aadalan ng LTFRB. Bantang Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro, piglatag ang ayungin incident as in AI video kay Chinese Foreign Minister Wang Yi sa siyaparong bilateral meeting. Aha. Yang biti ang mga headlines na pagkagat to dyan Campiways Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oras at Ligas City. Basta radyo, itiways din yan, 24/7 konektado ko mo sa ingman sa mundo. From Newsbase, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Thank you. Yan pa ang mga latest na mga headlines. Sandali, tapod ang tadaw ang Pag-asa kung kumusta na si Quiapo. Yan, ha? Tawagan nga natin ang Pag-asa. Yan, kung kumusta na si Quiapo. 5:33 na, oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Kumusta lamang po ang sa tuya na mga... Hello. Good morning, amigo. Good morning, DP. Yes, ay salamat. Duty ka, ikaan duty ko dyan, adi. Iyo, BP, pagka Webis ni Naga. Oh. Pag mo ang mga duty dyan, si Melvin, si Ariel, Ika, si... Makaskason may nasimbag sa ko? Iyo. Ba, tigtutuyo kan amiga mo? Sabi sa kuya kasapon, monitoron ko daw nga kon. Pag na nga tuloy ka na sa simbag nga pigkuan mo, pigiiwal mo man. Nga mga makaskason sinimbag pag ako nag-upload. Monitoron ko daw nga. Nakantabay itungon yan. Siguro singilon niya ako pag duty niya. Maraysa nang nasimbag ko tulos. Yan. At di ba ko, maray gani, amigo, tayo ba ako pinasubo ko niya na aga. Iyo. Okay, amigo, sasabi na bilog na databi si Quiapo. Si Tropical Ricardo ko nung apod, si Quiapo na naglawag na sa par. Ano tabi ang latest forecast sa Kabikolan? Go ahead. Po marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast ngunya na aldaw na Webes, petsa 23 kang bulan na Hulyo. Tama ito BP naging sarong tropical depression na nga ni ining low pressure area sa laugkan sa tuyang area of responsibility kasubanggian mga around 8 p.m.
Kaso bago man na maaga 4 a.m. ang sentro kaining si Tropical Depression Quiapo, kakarukulutang nasa distansyang 950 kilometros sirangan kang Central Luzon. NBP igwang kusog kiparos o maximum sustained winds na minaabot sa 45 km per hora. Asin pagbugso kang Duros o Gastines minaabot man sa 55 km per hora. Padagos ining naghihiraw papasiring digdi sa direksyon kan Sulnupan, Norte Sulnupan sa rekas na 20 km per hora. Kung mamantener niya sa iyang presenteng paghiraw asin rekas, posibleng sa sunod na 12 oras na sa 705 km sirangan na inikan na Itiagi Isabela. Dahil nga ni sa pagiging sarong bagyo na ni Tropical Depression Quiapo, nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa nagkapirang lugar duman sa Northern Luzon. Anyway, BPN na tumbok ka ini, papasiring digdi sa extreme Northern Luzon. So digdi sa Kabikolan, apektado kita kang trough o so extension ka ining bagyo. Asin so combined effect man kan padagos na epekto kan southwest monsoon o habagat, kaya ngunya na aldaw asin sa aga, sundo yan sa probably weekend padagos kitang maka-experience kay madampog na kalangitan asin mga pag-uran dara na ngani kang combined effect kaining trough ni bagyong Quiapo asin an habagat. So maluya pa man sagkod sa moderatong paros, malalauman niya to sa Kabikolan, hali iyan sa Norte Sulnupan, sundo sa Timog Sulnupan. Asin sa mga kadagatan man nasakop kang Bicol Region, wala pa mang nakabanderang gale warning sa ngunyan. Lauman sa naan banayan sagkod sa moderatong pag-ukol kan sa tuyang kadagatan. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakababa na sa 24 degrees Celsius. Pinakahalangkaw, posible sa naman umabot sundong 30 degrees Celsius. So yan ho na BP sa tuyong update para sa kamugtakan kan sa tuyong panahon. Hali po digdi sa pag-asa Dios de Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat, marhay na aga. Hello Jim, tama bang pag-intindi ko? Dahil ni matama sa ano man nakalagaan kang Pilipinas, ano? Duman BP expected sa extreme Northern Luzon. Extreme. So mga isla taluman sa Babuyan Group of Ayun, Islands. oo. Pero medyo, yung, sa bagay, may mga kababayan kitang naka-star duman eh. Di ba? Duman siya. Ngunyan. Ano ang epekto ka ini sa Bicol Region? Tagari baga madalom ang panahon? UVP, so ano kaya niya? So extension o so trough, tapos so big bubutong niyang habagat o southwest monsoon. Iyo ang madaraki pag-uran digdi sa toya sa Bicol Region. Ayun. Pero bako man siya masyado ngayon makusog na pwedeng magkausaki niya grabing baha sa palibot ha? Ang expected 100 millimeters pero accumulated yan for 24 hours. So kung ang pagbagsak niya, bako man uniform, may makusog, maluya, moderate, sometimes heavy, arog po kito. I see. Okay. So hanggang ini no rin tabi migo. Sabi mo weekend? Expected tabi sundong weekend ang pag-uran ta pero gradually mababawasan na yan. Pinakamakusog talaga bandang atya na Banggi sundo sa aga. I see. Okay. Okay migo. No rin sa Mayote. Atyan BP, alas 6. Okay lang. Okay lang. Tayo ni Banggi na mora naman ako kaan. Ngunyan BP. Ako niya. Maseda. Maapod ka dyan sa sunod mong programa. Baka mapud ako. Baka sa bagay niya. Garo libra ako niya. Nasimbag mo tulos ako eh. Okay, Migo. Salamaton. Salamaton. Welcome and mabalos. Thank you so much mga tugang Jaime Bordales. Ang kabugtakan kang panahon. Hali po dyan sa pag-asa. Ngayon pong aldaw na eh. Good morning, Sir Henry M. Good. Alat ngo na ha. Alat ngo na. Ano ini pag... Pwedeng alas 3 ta na pag-urulan ini dyan na hapon ta. Wala magkitang impeachment coverage dyan. Pwede dyan na pong hapon ini. Sabi niya, good morning, Sir Henry M. Na-inlove ako sa teacher ko. O di... Pait... Na-inlove ako sa teacher ko.
Ay, sinabi niya sa eskwelahan digdi. Sinabi niya sa eskwelahan digdi. Oh. Senior high school na siya. Ito. Basahan ko lugod, ha? Good morning, Sir Henry M. Na-in-love po ako sa teacher ko. Nag-aaral po ako sa dito sa senior high school po ako, pero ang edad ko nasa 24 years old na kasi po natigil ako sa pag-aaral dahil nga sa kagipitan at problema sa pamilya. Teacher ko po ay isang halos kaedad ko. Habang araw-araw akong pumasok, simula nang mag-enroll. Halat ko na, dapat may music ini. Di daw kita kayo ma-discudo ka YouTube tabi, Ronald. Dahil mga dali, alip po tundo na. Habang pumapasok ako, nabibighani po ako sa kanya dahil sa galing niyang magturo at saka sa napakaganda niya. Ako naman, hindi naman ako masyadong gwapo. Pero hindi ko alam kung bakit ganito ang naramdaman ko sa kanya. Salamat po. Ano nakita? Noy, lat ko na ha. Diyan na hapon, magdangon ko sa kong alas 3. Pero una na masabi ko sa imo. Una yung masabi ko sa imo, ha. Nagka-problema ka na nga sa pag-eskwela, sabi mo may family problem ka mo, nagka-problema ka na nga sa pag-eskwela, kaya napundo ka, di ko alam kung anong concerns niyan. Ang unang advice ko sa imo, asikasuhon mo ang pag-eskwela mo, bako na muna na kung anong mga pagkamot ang nagkakamaratian mo, baka madisturbo ka kang pag-eskwela mo kaya. Ano kayo ni? Pero di man kimaraot na pagpahiwatig, excuse me, napadokan lugod kita. Di man kimaraot na magpahiwatig ka kay madam. Di man kimaraot na so teacher, taraman mo na, pero di ka na magpursige mo na, ang gibuon maarog kay ni, tapuson man pag-eskwela mo. Sige, pag college ka na, saka mo balikan si madam. Tapuson mo una niya, tag-eskwela kang salbatana ka, priority mo ang pag-eskwela mo, ha? Priority mo ang pag-eskwela mo, ha? Tapuson mo ang senior high school mo. Pag college ka na, saka mo balik ka. O ngayon, madam, pwede mong balikan si madam. Kunya sa senior high school, ika-college ka na. O, balikan mo si madam. Ngayon, madam, pasensya na po. O, ano ngayon, no? Ano ngayon ta nagbalik? Ano ngayon? Uy, long time no see ngayon. Masabi si madam. Long time no see ngayon. O, ano may dara kang flower? O may dara kang kung ano ini? Dahil man po, madam, ta. Sa totoo lang, namista ka. Mga araw ka ng mga flowering words, amigo. Bakit tapos kita? Ito, oy, baya, madama na po natin. Mga short talk, nin ali ka naman. Pero, yan muna, habang nag-school, hanggang mo niya nasa senior high school ka, tapusan mo na yan, ha? Kung ano nagka-irisipan mo na. Tapusan mo na yan. Ano? O pag college na, o kung bako unang advice ko sa imo, pagtapos mo na sa kolehiyo, pag-graduate ka na, kung daraga pa si madam, saka mo siya balikan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Come in. Yes. Good morning, DP. Good morning. Tama daw sa advice ko. Tama daw sa advice ko. Tamang-tama man talaga. Oo. Priority mo na ang pag-eskwela. Ano? Priority mo na ang pag-eskwela. Oo. Kaya nito ko siyang makakunan. Yes. Oo. Lalo na kung magkaigwa ka rin matibay na professor. Gerarong kaan. Iling ako. Pabuoton. Ipasuna ako na, maray masuna ako na mo. Ano na problema na nga kang pag-eskwela, Dahil man kimaraot na ma-in love. Bakoyo, dahil man kimaraot na ma-in love, kaya lang dapat aram ang priority mo sa buhay. Kundi, ma-in love ka, duman sa kaya kang pa-eskwela ko.
Pwede, maray pa yan lugod. Ang hapot nga rin, kung main love man sa imo, taba ka na man sa iyo mamoya, lalugod na makulugan ka. Correct. Bakoyo? Correct. Pero wala namang matimtimang berhin sa matyagang manalangin. Okay? Okay, sige. Yes, anyway, Bibi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag nga tong bareta, duman sa Metro Manila o sa Quezon City, gigibuhon ang State of the Nation Address o kaya SONA ni Presidente Bongbong Marcos. Pero ang preparasyon pag-abot dito Henry sa seguridad, sakop ang bilog na nasyon, asin ang gabos na mga rehiyon. Ehemplo, digdi sa Bicol Region, talagang puga-puga naman ang preparasyon kan Police Regional Office 5, perarom kan liderato ni Regional Director, Police Brigadier General Erosito Miranda, kung saan pinagpreparar na kaini ang nasa 4,190 na mga kapulisan pa DPP Henry, iyo ang ibinugtak na sa heightened operational readiness nangalit ng mamantenir ang pasier sa bilog na Bicol Region. Preparasyon para sa mag-abuton na ikalimang SONA ni Presidente Bongbong Marcos. Ang sobra 4,000 na mga kapulisan na ito Henry, may kanya-kanyang trabaho. May mga naka-assign para sa seguridad, may naka-assign para sa checkpoint, as in choke point, may naka-assign para sa quick response team, as in iba-iba kanya-kanyang trabaho sa DP Henry. Apuera kay ni, so mga police o mga police provincial office, as in city police station, iyo ang pinagtawa naman ng direktiba na iaktibar ang saindang tigapod na SYNCOM o kaya Synchronized Communication, tanganin ng madali ang pagkurokorontak sa DPP Henry, ready na magresponde sa anuman na mga posible na mangyari, pero dahil man pinaghahagad na talagang mangyari. Sa ngunyan, apuera sa preparasyon, diretso ang pinagigibong koordinasyon kan Philippine National Police o PNP digdi sa Bicol, sa Armed Forces of the Philippines, AFP, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, sharing man sa mga local government units, at iba pang mga force multipliers para mas lalo pang mapakusog ang sa indang preparasyon, tangalan ng masigurar man ang pasiorden asin matrangkilong kondukta kan ikalima na SONA kan Presidente sa mag-abuton na Hulyo 27 presenteng taon. Yan, tabi BP Henry, ang dagdag na istorya, katawang tagyan ang PYZ Enterprises, Josh Fabino, DCGV. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright, Jomar Bien, nasa linya man sa dagdag na bareta. Ngunyan pong alaw. Ramon tarawan bit-bit ni Jomar, kumusta kaya ang mga taga Tabaco City? Hello Jomar, good morning, go ahead. Salamat PP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Nagpuunaan paguran-uran sa kapalibutan. Halos makusugsuran sa nakalis na mag-agatabi BP Henry digdi sa Premier Distrito Canalbay. Mientras tanto, pagiromdom liwat kan Tabaco PNP ang publiko na may pigahana pasindang duwang persona na nawawara sa syudad, nagkapirang tao na nakakalihis sa pinakaultimong abiso na ipinaluwas ni Police Lieutenant Colonel Biril Bibat sa iyang sinabi na padagos nindang pinaghahanap si James Hasmines asin Felix Salaveria Jr. Anduang ini, iyo ang ipinag-report na nawara matapos na dukuton ni nagkapirang persona lunad sa van susaro sa may parte kan Barangay Cobo asin susaro sa may parte kan Barangay San Roque kamatangaan kan Banggi susaro udtong-udto
nagka 2 taon na ang nakakalihis ang pamilya kay ni Hasmines as in Salaveria, iyon padagos na nakikipag-coordinar sa Tabaco PNP, nag-follow up kung ano na ang development sa pagkawarakan 2 persona. Ang 2 initabi BP Henry, iyon pinagsasabi na mga miyembro o mga aktivista kan mga panahon as in padagos pa na aktibo sa pagiging aktivista kan panahon na iniiyuan dinukot ka nagkapirang mga day mabistuan ng mga kalalakihan na sundungon yan dahil na nakukuha pa ang mga ini. Yan, BPN rin informasyon, Jomar Bian, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Uni pang mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Hirit sa Morning Hirit. Aram daw nindo mga tugang kumpirang beses dapat nyato sa paon an sa tuyang pagkaon bago halunon. May ideya daw po kamo kumpirang beses ngunan nyatong sa paon an pagkaon bago ta halunon. Bako na iba dyan nag-aso pa nga ng plato dahil ng laog. Sabagay ako nga ni paminsan gari duwasan ng sapa. Magluto mo na gari bagaso halo na san, pero bako pa rin maray iyan na halon kang halon, di ba? Ang pagtunaw may purpose yan pero sigun mga tugang sa tuyang napagaraman kay puan mo unang sa paonin hanggang sa 30 beses saka baga bisa nagkagigibo kay tabi kay puhan mong sa paon mga tugang ninhanggan 30 beses ang pagkaon before mo iyan nahalunon. English. To live longer, be kind to your insides. How? Each time you take a bite of food, chew at least 30 times before swallowing. 30 minutos da tabing pagsapa bago mo iyan mga tugang halunon. Ang pagkaon na yaon sa ngimot mo, iyan tabi pinagpipre-digest kan ngimot. Naigwanin enzymes na pig-apod na pitchalin. Na yaon po mga tugang sa satuyang saliva o yaon po sa tuya na liwoy. Bilang resulta, ang satuya databi mga tugang natulak dahil nadidipisilan sa pagtunaw kayan as in siring man sa absorption in importanteng mga vitamina as in nutrients na satuya na pinagkakaon oro aldaw. Siring man, mga tugang ang mga vitamins na yaon dyan, madali databing maabsorb kung pag-abot mga tugang sa tulak, tunaw na iyan. Kaya pala may purpose ang liwoy, may purpose ang saliva. Kung nata pag nagsasapak, siyempre may purpose ang ngipon, bako sa nasa pagsapa, kundi mga tugang sa pagtunaw nin pagkaon. Napag-araman, mga tugang na ang acid, ang gastric juice, as in acid na yaon po sa tuyang tulak, yun minatabang para makaskas mga tugang na matunaw yan, as in siring man kung yan katatabi day ka natutunawan ki basta-basta, minaresultan sa pig-apod na heartburn. Siring man ang pig-apod na gastroesophageal reflux order o GERD. Siring man, ini po may na benepisyo sa paginin pagkaonin diit na pagkaon. Kung halimbawa databi, ikaw kakansiring na bagay, magkaon ka lang po nin diit-diit sana kung ika nagugutom. Pero kung ikaw man igwa ka ki problema sa tulak, ngaya may acid reflux kaon, may kuwang ka, dapat po dahil kita nalilipasan ki pagkaon, di ba? Kaya ako nga pigla ako may daradara ng biskwit. Kana mamahaw ako mga tugang, alas 9 na. Yan po mga dagdag kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Ngunyan pungal daw. Sige daw, isabay mga birthday mo na ha. Pasensya na po. Baka nag-text ka mo naman sa kuyang cellphone. Di ko na ko aso cellphone kong saro. Garo na baka na ibugta ko lang kung sa inyo. Sa laog mga tugang kan sa kuyang harong. Tagaso bahapon daradara ko digdi.
studio pagkatapos kan sa tuya tabing monitoring na alas 3 naman sa impeachment. Dara-dara ko tabi ito. Pero baka yaon lang sa iling ko eh. Sa iling ko yaon lang tabi sa harong. Ha? Happy birthday po sa sakuyang pamangkin dyan sa Piñaranda Street na si Aris Antones Aranya. Aris Antones Aranya po at Papa Romulo Molo Loria Liago dyan sa Imalnod, Legazpi City. God bless all over the world. Alright, sige. Sabi ni Noel, good morning. At tabon ang problemang pigtaw sa imo. Bata si Jimmy ang report. Problema. Sabi ni Noel, kaya rak mo man ngaya. Iguana naman, nabaga din do ha. Iguana naman ki problema tabi. I mean may bareta na. It's a good problem naman kasi mas maray mga tugang na mumonitor ta, nababawasan ta ang satuya tabing problema sa satuyang kapalibutan. I mean, yan mga proyektong iyan na dapat mapakinabangan kan tao kaya ginasusan kan gobyerno. Dapat po napapakinabangan ta iyan. Yo, tangani po na ang nag-asinso ko ta. Kundi ang problema, tapi ang kadaklan, napupo na, dahil natatapos. Paningit sa Morning Hirit. Sige, o yan tabi ha, ang satuya na madali lang ta. Yan po ang satuyang dagdag kaaraman, 30 beses palan, adi. 30 times palan, ha? 30 times mga tugang nasapaon mo ng pagkaon, bago mo halunon. Oh. Nagulpi naman kaya good kita ano ini kisa sa paade. At diyan baga sa mga karaunan, kaya baga dangi ako natunawan, may posibilidad tabi na daday mo na sa pa. Di ba? May posibilidad tabi na daday mo na sa pa kimaray or may posibilidad tabi na talagang hinidali mo sa paghalon mo. Takon 30 minutos ka na magsapa bago ka paghalonon, siguro ang restaurant malulugi. 30 minutos, 30 beses. Kung 30 times mga tugang ang pagsapa bago mo halunon, ang ibang restaurant, malulugi, haluyong kang kakaon. Hello? BP, Yeah, good morning. Pag nag-report si Jimmy regarding sa mga patubig dyan, sa district ba yan eh? Yeah, correct. Oo. Sa district. Ang bungad mo, Jimmy, interrupted water supply. Dakulon na sabi ni Jimmy, ang nadiscover nag-arapon sa iya. Na-monitor ko kay Jimmy. Oo. Dakulon nga yaw, di ko susabon, interrupted. Interrupted power supply project. Ano ito? Water supply project. Water supply project. Yan ang dapat ang bungad mo kay Jimmy. Yeah, okay. Yun mo pati ba yung problema? Ayun na. Ay, nako. Gigutom na naman lamang nga ni ako. Siguro may bulang kristal yan. Kasapon, may nagapon naman sa iya kang nadangog sa istorya. Iguan, yawn sa kamaligi. So, sunod na istorya, Jimmy. Masa kong semana na puro interrupted. Oo. Ayun na. Magkano, magpunta tubo hanggang duman sa taklob kang tangke. Taklob kang water tank. Ayun na. Okay. Isa na natin. Paitasan na natin, Jimmy. Maski ano na sa nagproblema kang komunidad. Okay, sige. Yeah, okay, thank you. Ang lalaking nagtekso, nagpakon sa ko kay problem. Napanood ako nako kay number kong ini. Ano ko sa naman? Nag-text, so ano yan? Okay po, naintindihan ko po ang sinabi mo. Susundin ko po na lang. Okay, maray panoy. Eskwela isa na. Magpara ko, magpara ano ini, magpara problema ka yan na mga ang pagkamot yaon sa na yan, pwede mong igilid yan mo na kung gibon mong priority an sa imong pag-eskwela. Nasabutan? Oh, very good ka. Ronald, tayo mo na tabi ako ito pala si Ronald sa transmitter. Madali lang ata. Mako ako ki-blazer, nalilipot na ako sa paguna ako kaya ngunyan, dahil nagtaga-oran tuturo tagiti. Madalom.
Ako lang man akong, natin daw tabing commercial, tama ka akong jacket o blazer ta, nalilipot ako. Ako gusto, pwede pa rin doon, tining aircon, madali lang. Ay, 20. Pero yung manggiraray, sige daw, naltabi, ito daw ng commercial ha. Masunod na mga tukang ang GB News Express, makalipas lang po kini. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Calling all CMD members and users, please attend our Health and Wellness Caravan and Zumba on July 25, Saturday, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Just buy one bottle, 30 ml CMD at 670 with free lunch, door gift, and your chance to avail our on-the-day promo on 65 ml CMD, CBF, CR Juice will be buy 3+1. Please come on your Zumba footwear, an extra blouse or t-shirt. Reserve your tickets now. For more information, you may call or text 0939-9040717. Please tune in to our radio program CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. With our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Kita-kits po tayo! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Rod
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. And always, this is GB, Oras Pilipinas, alas 6:04. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Hulyo 23, tigdi po sa GB News Express. Dating Albay, 2nd District, Representative Joey Salceda, formal lang nagsumpa sa Malacanang bilang Presidential Legislative Liaison Office may cabinet rank bagsakan area nin mga produkto kan mga paraoma nakapareho kan China asin Japan ititindog sa gilid kan tinampo sa Libon Albay sigon kay Governor Noel Rosal. Sa lado national, cybersecurity mas dinoble kan PNP Anti-Cybercrime Group nagkaperangal daw bago ang SONA. Mga regulasyon para sa SONA 2026 piglatag na kan Kongreso. Sa ibang nasyon, France naging kainot-inoting nasyon sa European Union na nagpautob nin pag-iksihir sa mga aki na gumamit nin social media. Business News, piso buminagsak sa record high ang kantidad kontra dolyar. Sa Sports News, Gilas Pilipinas buminaba ang ranking sa FIBA Basketball World Cup. Health News, tuberculosis treatment ipinaliwanag kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal, formal na pong nagsumpa sa Malacanang sampang ni Acting Executive Secretary Ralph Recto, si dating Albay Executive Representative Joey Salceda bilang Presidential Legislative Liaison Office o PLLO na may cabinet rank kasudma. Magigiromdoma na pigdesignar si Salceda ni PBBM sa nasabing posisyon kan mga nakaaging aldaw. Bilang bagong sekretary kan PLLO, pinaglaoman na papanginutan kan opisyal ang pagpapakusog kan koordinasyon kan Malacanang asin kan Kongreso para maibusol ang prioridad na propestong lay kan presenting administrasyon. Mabugtak ni dakulang bagsakan kan mga produkto kan paraoma sa gilid kan tinampo sa Libon Albay. Inang inanunsyo ni Albay Governor Noel Rosal sa iyang Facebook post sa iyang pagbisita sa lugar kasabay kan selebrasyon kan Paroy Festival ngonya na taon. Sigon kay Rosal, magiging ladawan kung ibubugtak na bagsakan ang siring sa China asin Japan na may parking area. Sinabi kan opisyal na dakula ini para sa mga darahan kan mga produkto na mga paraoma sa Albay dahil ini ang kulang sa probinsya. Dagdag pa kan gobernador na pwedeng bumakal ang mga nag-aragi nin auto dahil may parking area. Kinumpirmar man kan opisyal na ang pag nag-abot ng pundo na nasa 8 million pesos hali sa lokal o local government support fund. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Aramon ta ang report kasabay ang bareta na bitbit ni Angel Mostasa hali po dyan sa lawas. Mga paraoma asin parasira na dai pa nag-claim kang asistensya hali sa DA Bicol. Pigabisuhan na makipag-koordinar sa city asin municipal agriculturist ninda. Uya po ang report. Nagpagiramdom ang Department of Agriculture Bicol sa mga paraoma asin parasira na dai pa nakaka-resibi asin dai pa pigaklamar ang sa indang benepisyo na nakantidad 2,325 na makipagkoordinar sa indang mga respektibong city or municipal agriculturist na sa indang municipal agriculturist office tanganing maresibi naman ang nasabing benepisyo sa ilalim kan Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk Program of PAFP. Sigun sa DA Bicol sa pangalan ni Regional Director Rodel Tornilla, kabilugan na 2,260,000 at 50 mga paraoma asin parasira sa Bicol Region. Ang target na matauan kay ini kung sa inaanan asabing asistensya ang may katuyuhan na maasistiran ang mga paraomang grabing naka-afektaran man kana pagtagas kana o kan paglangkaw kan presyo ka mga produktong petrolyo asin nakaka-afektar man kan sa indang pagprodukto asin paghahanap buhay. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News.
Formal nang ipinag-anunsyo ni Obispo Bong Bailon kan Diocese kan Legazpi ang pagiging incarnated sa Diocese ninda Reverend Father Dante Mihiliano as in Reverend Father Noman Anwar Nasser sa ilalom kan Code of Canon Law sa Diocesan Circular kan Obispo. Mainit na pigbilkam kay nanduwang padi bilang bagong miyembro kan Presbyterate kasabay kan pag-umaw sa maugma asin magayon na bareta bilang pagpapadagos kan misyon. Sinda Father Mihiliano asin Father Nasser, dating miyembro kan Congregation kan Blessed Sacrament. Katakod kay ni, hinagad kan Obispo sa gabos na paratubod na ang pagpangadji para kay Father Mihiliano asin Father Nasser asin sa gabos na kapadian sa Diocese kan Legazpi. Accomplishment o kaya mientras tanto suspitsadong kaso sa kaso ng dengue o suspitsadong kaso ng dengue sa siyudad kan Legazpi naglangkaw ngunyan na taon. Karen Ala sa report. Nakaruluwas naman ang dengue response team kan City Health Office kan Legazpi dahil sa langkaw na kaso ng dengue na nairing sa siyudad kan Legazpi. Paliwanag ni City Health Officer Dr. Francis Gerald Gomez, tusog sa report na ipinadala kan mga ospital sa siyudad sa opisina. Uminabot na sa 94 ang mga nagpahiling min mga sintomas ki dengue. Mantang pinag-monitor na ang kadaklan sa mga ini sa ospital, asin may 4 na ngunyan ang kumpirmadong huminilang na sa dengue. Kung kaya dahil sa siring na datos, tulos na nagmobilisar ng clean-up drive ang opisina sa mga barangay. Tanganing masiguro na ding stagnant na tubig sa palibot kan mga lugar. Mantang ilibong-ibong naman ang pagkondisyon ng fogging bilang pinaka-epektibong solusyon na sa pagkawara kan mga lamok na nagkakausa ng dengue sa mga tao. Karen Ala, DCGB News. Mga tugang dinublingon yan kan Philippine National Police Anti-Crime Cyber Group PNP, ACG and sa indang Cyber Security Operations. Nagkaparang aldaw bago ni kalimang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa maabot na Hulyo 27. Sinabi ni PNP Anti-Cybercrime Group Chief Police Major General Wilson Asueta na pigalauman ninda na dakol na mga malakop online ang mga misinformation. Daiman pinagunambitan kay ni konsisay ang mga nasa likod kanasabing pagpapalakop nin negatibong informasyon. Piglinaw kay ni na nasabing operasyon iyoan saro iyoan para tulos na maaraman ang misinformation, coordinated influence operation, phishing attacks as in online scams. Dagdag na bareta sa lado lokal tulong sinkhole na diskubre kan DCGB News sa Dunya Mercedes, Ginobatan, Albay. Jimmy nasalita sa report. Na-discovery kan DCGB News iguanin tulong sinkhole sa barangay Dunya Mercedes sa Banoan kan Ginobatan. Durante ka na sa validasyon ang DCGB News sa problema sa proyekto sa tubig sa nasabing lugar. Digdi na notaran na tulo ang sinkhole sa magkasiriblag na lugar sa laog ka nasabing barangay. Pasado kay Kagawa Danilo Malano, iguang tulong tao na ang pigresyo na kalaog sa nasabing sinkhole. Maray nga ni Gabos Saipan nakahawas ang mga biktima para dahil na mautrupa ang nasabing pangyayari dainin na mga tao o tao na mahulog o hayop man ang plano kan barangay ipakurodal ang nakapalibutan kan tulong mga sinkhole. Ang siring na sitwasyon dahil pa man nakakaantos sa karaman kan mga ahensyas in charge sa pagmonitor asin pag-analisar sa estado kan kadagaan sa nasabing barangay. Danguguntan pakipagunay niya to kay Kagawa Danilo Malano. Ay raram kan kayong lumawagan tao? Ayo, nakalagka. Doon kararam yan? Kararam yan, sir. Kinapasiring siya. Anong ay di sa mun na ang papay, babay, magirin na pati ito. Naulog yan, nag-star dyan, pinag-rescue mo na ng mga taga-di sa man. Kaya luluan ako niya, kay bas mga atas. Kaya, yan ang sinkhole yan, nalig na yan. Hindi man na-disquid doon. Hindi man na-disquid. Kaya, natingag ng mga tao, sibi ng mga atas. Iyo. Kaya na-rescue. Itong suduwa pa na sinkhole, aros ba pa di sa man? Aros di sa mga sa iwas. Ang itsura. Oo. Ano analysis? Tubig kaya nagagikan nila. Sa raram tubig. Pakipagulay kan DCGB News sa Kagawad ka nasabing barangay Kagawad Danilo Malano. Jimmy nasalita, DCGB News.
Mga tugang tinapos na po kan House Prosecution Panel kan Miyerkules ang pagpresentar kay ninin ebidensya katakod kan pagpapatakot ni Vice Presidente Sara Duterte kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Formal lang tinapos ni lead prosecutor asin Batangas Representative Jervin Luistro ang testimonya kan ultimong testigo kan prosekusyon na si National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag matapos ipaaram sa Senate Impeachment Court na dahil nasinda makondukta nin redirect examination. Si Matibag ikatulo asin ultimong testigo kan prosekusyon para sa ikaapat na article of impeachment na may kinaraman sa pahayag ni BP Sara sa sarong online press conference kan Nobyembre 23, 2024 na nakipaghuron sa isyo sa sarong tawo para gadanon nakipaghuron siya sa sarong tawo para gadanon si Presidente Ferdinand Marcos Jr., Primera Dama Lisa Araneta Marcos asin dating House Speaker Martin Romualdez in kaso gadanon siya. Enot nang ipinagpresentar kang prosekusyon si NBI Senior Agent John Mark Calilong na nagtestigo manungod sa authenticity kan video recording kan online press conference ni Duterte. Asin NBI Regional Director Jeremy Lutok na nagtestigo sa ginibang investigasyon kan ahensya na nagresulta sa pagsangat ng reklamong grave threats asin inciting to sedition sa Department of Justice. Ipinag-insister ni Matibag na sa sadiring pag-ako ni Duterte sa publiko, supisyente na para patunayan ang betrayal of public trust asin daina kaipuhan pa na maaraman kung isang kinahoron kan Vice Presidente para gibuhon ang pagadan. Sa sayang direct examination, ipinagbulgar ni Matibag na may na-identify ng Special Task Group kan NBI ang nagkapirang persons of interest na pwedeng makatabang para maaraman kung sisa ang kinahoron ni BP Sara. Pinagladawan ni Matibag ang investigation bilang continuing and active asin sinabing ang pagbulgar sa identity kan persons of interest pwedeng makompromiso ang investigasyon, mabiklad ang intelligence assets asin mabugtak sa peligro ang mga importante. Dagdag na report, hali po dyan sa lawas kasabay si Al Armario. Hadalan pang maray sa kunyan kan sanggunian panlunsod ko nilawo suday ang pagalukar nin budget para sa bagong building kan Office of City Disaster Risk Reduction Operation Center ay dating LTO sa Barangay Banyo. Igubusol ini na budget ni City Councilor Lau Beltran bilang Chairman kan Committee on Appropriation na 31 million. Alagad, anibang konsyal si rin kay City Councilor Alex Hao asin City Councilor Vince Baltasar may nahiling na teknikalidad sa source of fund hali sa trust fund kan alkalde na dahil daw pwede gamiton sa infrastructure base sa sarong DILG memorandum ni City Councilor Beltran. Nagagina ini sa pag-aadal kan City Legal Team dahil man daw nin nahiling na diferensya dahil pang mga debate legal kaya pigadalam pa inin maray kan sanggunian panlunsod. Alar Mario, DCGB. Ipinahayag po ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag na ibinaba na sa 20 individual ang mga pig-investigaran na pigasabing kinontak ni Vice Presidente Sara Duterte para gadanon si Presidente Marcos Jr. Sa katunayan, ang iba padigdi nakahoroninda ang sa indang mga pamilya o kamidbid simbag ni Matibag matapos sa puto ni Senator Judge Joel Villanueva sa kasiyam na aldaw kan impeachment trial ni Duterte. Inang proseso kung kaya sinabi niyang itinaas sa tulo hanggang 6 na bulan. Finalmente ang sa indang pagmidbid kung sisay ang personalidad na yon na mga ini mantang inang pinagdagdag ni Matibag. Sigon kay Matibag, igwasindang pighihiling na person of interest sa Vice Presidential Security Group. Asin bako sa nasinda limitado sa Davao Death Squad, si Matibag ultimong tumistig testigo sa prosekusyon. Katakot ka kaapat na article of impeachment na nag-akusar kay Duterte in grave threats laban kay Presidente Marcos. First Lady Lisa Araneta Marcos asin dating House Speaker Martin Romualdez asin iba pa. Mientras tanto, iba pa niya tong bareta mga tugang sa lado lokal.
Banwaan kan tiwi, liwat na bibisitahon kang SSS para magatod nin serbisyo. Yomar Bien sa report. Nakatalaan na bisitahon kan Social Security System at banwaan kan tiwi sa masunod na semana. Initangani na dahil na kaipuan pang magpasiring sa syudad kan Tabaco sa opisina kang SSS ang mga may tuyo sa nasabing opisina. Miyerkules, Hulyo 29 sa masunod na semana ang tropa kan SSS Tabaco sa pagikan sa indang e-wheels services iyo ang mapasiring sa second floor kan conference hall sa municipal building kan Tiwi Albay po na alas 9 ang agasundo alas 3 ang pagkahapon para sa naunang bitan na aktibidad. Ang mga serbisyong sa indang i-ofrecer iyo ang membership asin ang may SSS registration assistance, verification kan SSS records, asin kontribusyon, PRN o payment reference number generation, asin iba pang mga serbisyo kang SSS. Jomar Bien, DCGB. Ipinahayag po ni dating Senate President Franklin Drilon ang sa iyang suporta kay Senador Chis Escudero dahil sa mas maigpit kaining pamamahala sa impeachment trial ni Presidente o Vice Presidente Sara Duterte bilang presiding officer. Sinabi ni Drilon na papanahon na ang mas establing pagkontrol ni Escudero sa mga pagdangog sa impeachment court. Tininuman ni Drilon ang mga nainot ng pagdangog na nahaloy dahil sa haralabaon na debate sa mga technical issue kaibahan sa pagpapatunay sa authenticity kan controversial na video kang Nobyembre 2024. Sinabi niyang nagkonsumo nin anom na aldaw para paboran o probaran authenticity kan tape mantang milyones na Pilipino nakahiling kay ni. Kasabay kay ni pinag-insistir ni Drilon na daing lugar sa impeachment trial ang mga personal na issue kan mga senator judges. Ang pahayag ni Drilon kasunod ka naging lakdang ni Escudero na i-refer sa Senate Committee on Rules ang mga enot na manifestasyon may connection kina Senador Alan Peter Cayetano asin Senador Pia Cayetano. Tinoyo man Escudero si NBI Director Melvin Matibag dahil sa mga pampublikong pahayag kay ni manungod sa investigasyon na may connection kay Senador Alan Cayetano. Asin ipinag-insistir na dapat iwasan ang anuman na posibleng maimpluwensya o magdaranin pagduda sa pagiging patas kan impeachment court. Tinawanin doon ni Drilon ang solamenteng mandato kan impeachment court. Iyon dangogon ang mga isyong nakapalaman sa impeachment complaint laban kay Duterte asin dain ng iba pa. Emergency exercise gigibuhon ngunyan aldaw sa Bicol International Airport. Joshua Bino sa report. Posibleng may mahiling na mga ambulansya, fire truck, iba pang mga rescue vehicle sharing man makadangog din mga pagsirena sa laog kan Bicol International Airport o BIA sa Alubod, Daragalbay ngunyan na aldaw. Ini dadarahon kang gigibuhon na full-scale emergency exercise ngunyan na aldaw nin Huwebes, Hulyo 23 ko na sain susog sa abiso kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Area Bicol. Parte ini kan pagpapakusog kan nasabi ng aeropuerto sa saindang kapasidad sa pagsimbag sa mga posibleng emerhensya. Ang full-scale emergency exercise gigibuhon magpuon alas 8 ngunya na aga asin madurar sundo taod-taod na alauna ang pagkahapon. Katayuhan kan mangyayaring pagsasanay iyo ang tangani ng ma-assess o maaraman ang kahandaan kan nasabi ng aeropuerto sharing man ang mga pasilidad kini, mga kagamitan asin mga tauhan pag-abot sa pagresponde sa mga emerhensya asin ngunyan na aldaw may kinaraman ini sa aircraft emergency. Sharing man hihilingon kung gurano kakusog ang sa indang koordinasyon sa iba pang mga ahensya. Kung kaya darakay ni susugman sa abiso kan CAAP Area Bicol sa oras kan nasabi ng emergency exercise may link sa laog kan Bicol International Airport ang mga emergency vehicle na may sirena, mga fire asin rescue equipment, mga ambulansya, may mga smoke effects asin may mga volunteer actor iyo ang maserbi bilang mga biktima. Kung kaya susog sa abiso kung mahiling o madangog ang siring kaining mga bagay
dahil basta-bastang maalarma dahil ang top party ini kan nakaplano na emergency exercise ngunyan aldaw. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Alas 6:23 oras sa Pilipinas. Iba pang mga bareta, pakalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na, nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands.
Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos ko niyan ang mga bareta, ipinasar po kan mga legislador sa France ang ley na nagbabawal sa mga aki na gumamit in social media. Sinda ang primerong nasyon sa European Union na nagbawal sa mga may edad na 15 anyos pababa na gumamit in social media. Pinaboran kan mayoriya kan mga legislador ang France sa propestong ley na ini asin inima na nakatala na pirmahan ni French President Emmanuel Macron para dagos ng maging ley. Kanakaaging taon nagrehistro din kasaysayan ng Australia sa pagbabawal sa mga aki na may edad 16 anyos pababa na gumamit ng social media. Mantang inanunsyoman kang British government ang kaparehong pagbabawal. Sa masunod man na taon, maging efektibo sa nasyon kan Spain, Greece asin Denmark na limitaran ang edad sa paggamit nin social media. Mga tugang bareta ngunyan sa pagininegosyo sa satuyang nasyon sa giraray pong buminagsak sa record law ang balor kan kantidad kan Philippine peso kontra dolyar. Base sa datos kan Bankers Association of the Philippines, nagpon ang trading kan piso nin 61 pesos 73 kada dolyar. Mantang inimedyo nagluya sa intraday law na 61 pesos 75 centavos na iyo man ang naging closing rate. Kapareho kaini ang dating record law na narehistro kan Mayo 18, 2026. Nangyari ang panibagong pagbagsak ng piso kasabay kan giraray na pagkusog kan tensyon sa pagultanan kang Estados Unidos asin Iran na nagdaranin panibagong pagitaas kan presyo nin petrolyo sa pangkinaban na merkado. Sports News. Buminaba po ang world ranking kan Gilas Pilipinas matapos ang third window kan Basketball World Cup qualifier sa Hulyo. Sigon sa FIBA Men Ranking, nasa pang 39 ng pwesto ang Gilas Pilipinas. Hali sa dating pang 36, buminagsak sina nin tulong pwesto. Ang nasabing ranking ipinaluwas matapos ang double overtimes na pagkadaog kan Gilas sa New Zealand sa score na 106-102 o sa Australia na 90-48 kanakaaging simana o 90-49 kanakaaging simana. Nasa pang-7 pwesto man ang Gilas Pilipinas sa Asian Zone kung sain pigpapanginutan ini kan Australia. Bako sa Nagilas Pilipinas na nagsapar nin pagbagsak nin pwesto dahil ang Australia ang nasa pang-7 sa bilog na kinaban. Nasa pang-8 ngunyan, mantang ang Kuwait nasa hali sa daipang 109
o hali sa pang 109, nasa pang 118 na pwesto ini, asin ang South Africa, hali sa dating pang 110, nasa pang 119 ng pwesto ngunyan. Pigilauman ang pagbabago kan ranking kan Gilas Pilipinas sa paghampang ninda laban sa Jordan sa Agosto 28, asin ang Iran sa Agosto 30. Health News, aramon ta daw mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz, hali po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Good morning sa mga tabay. Ipinahayag ka mga eksperto sa kinabahan ng tuberculosis o TB, curable o nabubulong. Sa sendang pahayag, sinabi kan World Health Organization o WHO na ang TB, pigbubulong ng antibiotics. Asin para maging epektibo ang medikasyon na ini, kay puwan inumon oral daw sa laong nin apat hasta 6 na bulan. Patanid ka mga health experts na peligroso kung pundohon tolos ang medikasyon, lalo na kung daing medical advice. Ini pwedeng magresulta sa drug-resistant tuberculosis, sigumpa sa WHO experts. Health News from Newsbase, Mardela, Day Niba. Mga tugang, ang report sa kamugtakan kang panahon, kasabay po si Ariel o kaya si Jaime Bordales, ngunyan po nga daw. Po marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast ngunya na aldaw na Webes petsa 23 kang bulan na Hulyo naging sarong tropical depression na nga ni ining low pressure area sa laog kan satuyang area of responsibility kasubanggian mga around 8 p.m. So bago man na maaga 4 a.m. an sentro kaining si tropical depression Quiapo kakarukulutang nasa distansyang 950 kilometros sirangan kang Central Luzon. Inibiti igwang kusog kiparos o maximum sustained winds na minaabot sa 45 km per hora asin pagbugso kang Duros o Gastenes minaabot man sa 55 km per hora. Padagos ining naghihiraw o pasiring digdi sa direksyon kan Sulnupan, Norte Sulnupan sa rekas na 20 km per hora. Kung mamantener niya sa iyang presenteng paghiraw asin rekas, posibleng sa masunod na 12 oras na sa 705 km sirangan na inikan Itiagi Isabela. Dahil nga ni sa pagiging sarong bagyo na ni Tropical Depression Quiapo na kabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa nagkapirang lugar duman sa Northern Luzon. Anyway, BPN tumbok ka ini papasiring digdi sa extreme Northern Luzon. So digdi sa Kabikolan, apektado kita kang trough o so extension ka ining bagyo asin so combined effect man kan padagos na epekto kan southwest monsoon o habagat. Kaya ngunya na aldaw asin sa aga, sundo yan sa probably weekend. Padagos kitang maka-experience kay madampog na kalangitan asin mga pag-uran. Dara na nga ni kang combined effect ka ining trough ni bagyong Quiapo asin an habagat. So maluya pa man sagkod sa moderatong paros malalauman niya to sa Kabikolan, hali iyan sa Norte Sulnupan, sundo sa Timog Sulnupan. Asin sa mga kadagatan man nasakop kang Bicol region, wala pa mang nakabanderang gale warning sa ngunyan. Lauman sa naan banayad sagkod sa moderatong pag-ukol kan sa tuyang kadagatan. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakababa na sa 24 degrees Celsius. Pinakahalangkaw, posible sa naman umabot sundong 30 degrees Celsius. So yan ko na BPN sa tuwing update para sa kamugtakan kan sa tuwing panahon. Hali po digi sa pag-asa Dios de Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat manhay na aga. Salamat Jaime Bordales sa report, hali po dyan sa pag-asa. Mga tugang nagsurat po kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Baliran, Nicole Anglorianes, and Shara May Leron. Ini po ang GB News Express. Kasabay pala ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa lawas. Ini po ang GB News Express. Ngunyan pong aldaw nin Miyerkules o Huwebes, petsa 23, mga tugang kan bulan na Hulyo. Masunod din iba pang mga baretang mainit sa morning hirit. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo.
May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M.
Ang lalaking hindi inuumaga. Alright! Sige. Kumusta po ang satuya ng mga liver lovers dyan? Ha? Kumusta po ang sa indong lifestyle? Party on, atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamin. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Ang the best warang iba Henry Mem. Ang in the morning. Sige, oy tod pala, subaritang kulala. Wala pa si Diyos matabi, Ronald? Wala pa? Alright, sige. 15 mga tugang bago magabot ang alas 6 nin morning. Okay, alas 7 nin morning. Didi po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Sige daw, mga tugang, kaso hapon, nagapon sa kuya si punong barangay Opiñano, kan barangay Doña Tomasa, Ginubatan. Nag-text pala. Ha? Nag-text kaso hapon, si punong barangay Opiñano, mga tugang kan barangay Doña Tomasa, no? Sa Ginubatan Albay, no? Kaya nagsabi na nagdigdi na ngaya po sa mga taga DPWH, no? Kaya gusto ko tabing tawanan ki pasasalamat sa mga tropa kan DPWH, Garo District Engineering ito, na duminuman mga tugang sa Doña Tomasa, sa Ginubatan, diyan sa Ginubatan, para po hilingon itong concern mga tugang ni Kapitan na pigahanap kan mga residentes kung nain so takop. Kaswapon, urulokon so sa tuya na mga naglakaw-lakaw ako dyan sa lawas. Sabi kan so na pangkuduman sa may sa may dyan sa may Ayala. Re, nako na yan so taklob. Bakun silo ngayaan, problema moral daw. Ang issue moral daw. Iyo baga nganya. Natanganya ko. So takop ngaya, pigahanap. Nakuha. Pero kaya sabi ni Kapitan Opiñano, nagdumana da sa iya mga tugang sa DPWH kaswapon. Good news ito ha. Salamat nun tabi. De ko aram kon si Sai na grupo nin DPWH personnel ang nagbisita kaswapon sa Doña Tomasa. Ang pangako da kay Kapitan, mga tugang, asikasuhon tabi ang problema, mga tugang sa taklob. Pero sa problema tabi sa taklob. Dahil ko na ko nang i-reiterate nangyari kaswapon dyan sa Doña Tomasa, baka may namamahaw. Pero okay man, parte man kan bareta, baka namamahaw sa iba. Sa tangki kaya na-discover kan barangay, mga tugang, budakan so residente duman, mga estudyante na so tangki bukas. Imagine nun, tangki, yung baga na tank na nababakal dyan mga tugang na stainless.
Nababakal na stainless na ano niyo. Bukas. Dahil man kita club. Ngunyan so takop ka ito. Kanta ita ini bukas, iyong rason kung nata mga tugang ta so ano ini so bayong siguro sa init kang panahon minalaog sa bayong duman minakarigos gayod. Oh, sa pagkarigos kang bayong nabutod sa bayong. Oh. Ayun na wala. Hanggang sa naging issue kan mga tao na nagagamit ng tubig. Tapos bayong nabuto duman sa kan siyempre. Ay nako. Anyway, ang latest tabi ha. So text ako ni Kapitan, ulitong ko lang. So text ako ni Kapitan kaso hapon madali lang ta. Ito. Okay. Ay sandali hindi yata. Ito sabi basahin ko lang so text ni Kap. Alright, ito. Sabi niya, "Good morning po. May nagdigdi na po sa muya na taga DPWS, nag-uro na po kami na ayuso na nindaan manabubutangan tabi takop. Tiway." Yan. Sutangke. Yan. Alright. O sige. Di naghuro na da tabi na si kasuho ninda na mabugtakan kitakop. Oh, okay na. So tawan ta kinagkaperang aldaw para mga tugang susugon na mabugtakan kitakop ang tangke dyan po sa Doña Tomasa. Dapat talaga may tangke yan. Tangani po na di kinakalog na anuman na insekto, di kinakalog na anuman na hayop na naglalayog-layog. Talang kamo nun sa tangke, di man kibang pwedeng umabot duman bayong. Alang mas makat duman ang karabaw. Ikos po posibilidad. Pero tabi, bayong sunako ang mga tugang na labutod. Nabutod tabi, duman mga tugang sa tangkininda na pigagamit kan nagkapirang residentes kan Doña Tomasa sa Darag adyan po sa Banwaan kan Ginawatan. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Bato-bato sa langit ang Baretang kulalapnit. Huwag pong magagalit. Ini po mga tugang konsuelo lang. Digdi po sa sendong programang Morning Hirit sa DCGB. Ay, hala, ito pindot to yung kulugod. Ay, ito nga, di ko nakukuha. Ay, ito pala. Good morning kay amigong King Reginaldo. Maray na agad dyan po sa barangay Bangkiruhan. Siring man sa roda tabi na official kan sanggo ni ang kabataan. Official kan sanggo ni ang kabataan. Tama ba so nabasa ko kay Joshua kan sarong aldaw? Madali lang tayo. I-double check ko ha. Barday kita masala. Mas dakol pang beses dang nahiling sa bulangan kaysa sa endang trabaho sa barangay hall. Bulangan gayet. Bulangan. Joshua Bino nasa linya. Good morning, Joshua. Morning. Good morning. Morning. Good morning sa mga parantabay. Good morning, Josh. Good morning po, BP. Yes. Ano nangyari dyan kay SK Barangay Official? SK Official? Tisay daw ini. Nasangguni ang kabataan official. Mas dakol pang beses na mahiling mo sa bulangan kaysa mahiling mo sa barangay hall. Ano ba yan? Grabe, ano eh. Sus ko, para kung sino dyan, gariwan sa week man sana sinda dyan? Sana. May session baga, di ba? Pero kung halimbawa, barangay SK talaga, dapat aktibo ka sa barangay, teka mas na mamahala para sa kaubinisan dyan. Correct. Ngunyan. Sigon sa kulalapnit, basta mo nga mahiling, garo nga perming ihugak-hugakan ining sipade, kan obligasyon niya. Pero nga basta ang huroron may kinaaraman sa manok, malistohon nga ang perme.
Ako may tiksas ako duman sarong. Ngunyan. Ang problema pa, garo nga yang proud pa ini kan pagiging yang paratalpak. Tamagin nga ya sa social media, dahil mo lamang mahiling na mag-post min mga akomplishmento para sa kabataan. Ang post nga yakaan, puro na sa namanok bulang. Sa bagay nga ya, tamang-tama man talaga, SK, sangguni ang tamanukan. Pangyari sa mga baka. Kaya mainit ang mata sa iyakan mga kabataan. Takon may mga event asin tiripon-tipon man, remaining missing in action. Kaya palang duman nagminiron wala sa bulangan. Kaya sabi kan mga kakulalap ni, kaya boss, magbago ka na. Painilihir ka ngaya para magserbe. Bako ngaya para makipaglogi sa na oral daw. Ayos baga. Marayon pagkaaga. Ngunyan. Kaya ngunyan, inda kay ne, kung ano ang mangyari. Ibang direksyon. Ay, nako. Okay. Oha. Pasiguro hangane. Joshua, goodbye. Salamat, Joshua, sa Baretang Kulalapnit. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sandali. Okay na, Nal? Baka nag-lose ining kwenta. Initabi na microphone ta. May commercial ka pa tabi, Ronald? Igwa pa? O sige. Mga tugang, standby na po. This is GB Barreta Alas 7. Sandali lang ha. Taayuson ta lang ang mga pangyari po sa tuya na palibot. O so naghapot tabi tungkol sa maraot na panahon na. Dahil kita kayo tumaapiktaran tabi ni Quiapo. Paduman tabi sa extreme northern Luzon. Kaya lang ang problema siyempre, apektado kita mga tugang kan pag-uran-uran. Ngunyan daw databi hanggang sa aga, mga 100 millimeters ang target ang posibleng bagsak ang uran. Pero po, bakuan sa duro-diretso, paminsan-minsan na pag-uuran. Kaya medyo makwantabi ngunyan sa tuyang panahon. Alright? Ang mga bareta, susunod na mga tugang sa DCGB Barreta Alas 7. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik na kita sa live makalipas lang ka nagkapir ang mga patalastas. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21